Awarni 70 sna n ddeǧ, Ṛebbi yesmeḥ i cceɛb-nnes ad yedwer ɣer tmurt n Isṛayil, ɣer yijj n jmaɛt tameẓyant iduren. Maca nitni am wa macna wudayen yeǧǧan deg mucan nneɣnit. Tuɣa-ten ɛad ttɛicen s ddur ḥkam n legnus nneɣnit. 500 sna awarni manaya, rami tuɣa Ṛṛumanus d nitni iḥekmen di tmurt n Isṛayil, ijjen tnayen wudayen d imeẓyanen ɛad qqaren-asen Yusef d Meryem. Nitni zi dduriyt n uzeǧǧid n Dawed. Tuɣa ggin bac ad mercen, maca qbel ɣa munen ad ɛicen jmiɛ, teksi Meryem ddis s jjehd n Ṛṛuḥ n Ṛebbi iqedsen. Uca ijjen lmalak zi Ṛebbi yeḍher-as-d i Yusef di tarja. Yenna-s: Yusef, wer tagged. Ad tawid Meryem ad tili d tamɣart-nnec. Minzi aḥenjin-nni ɣer-s, yusa-d s jjehd n Ṛṛuḥ iqedsen, u netta d mmi-s n Ṛebbi. Uxmi t-id ɣa tejj ad as-tsemmid Ɛisa, lmeɛna-nnes asenjam. Minzi d netta i ɣa isenjmen cceɛb-nnes zi ddnub. Imsaren ican manaya macna umamec tuɣa xas ikacef nnabi Icɛiya zi qbel. I yennan Ṛebbi s imant-nnes ad awem-d-yuc ijjen ɛalama. Ijjen tuɛzact ad tejj ijjen uḥenǧir ad as-traɣam Imanuil. Yeǧǧan lmeɛna-nnes Ṛebbi aqat kid-neɣ. Yusef d Meryem tuɣa itxess-asen ad raḥen ɣer temdint n Bitlaḥem, ḥima ad sejlen ixef-nsen, ɛawed bac ad xeǧǧsen ḍḍariba. Rami tuɣa-ten din, tejj-d Meryem aḥenǧir-nnes amezwaru, umi semman Ɛisa. D manaya i xas itwannan zi qbel, Sidna Ɛisa ixelq di temdint n Bitlaḥem, iffeɣ-d zi dduriyt n Dawed azeǧǧid. U di jwayeh-nni, tuɣa din can yiwdan ttɛessan x rebhayem-nsen s ǧǧiret. D ijjen lmalak zi Sidi Ṛebbi iḍher-asen-d, rɛezz n Ṛebbi ittesdiqen yunḍ-asen uca ggden aṭas. Inna-asen lmalak-nni: Wer teggdem, bcriɣ kenniw s ijjen n lefraḥ temɣar ad tiri x marra. Nhar ay d-ixleq ijj usenjam i yeǧǧan di Sidit-nneɣ Lmasiḥ. Uḥenǧir tuɣa imeɣɣar u yettejhid di Ṛṛuḥ, d arḍa n Ṛebbi xas. Inuwar s lḥikma, d arḍa n Ṛebbi d iwdan kis. Rami tuɣa ɣer Sidna Ɛisa can 30 sna di lɛumur-nnes, yusa-d Sidna Yeḥya iṭehharen, ittbeccar di lefyafi. Iṭehhar iwdan s waman, iqqar-asen: Tubet, swejdem abrid i Ṛebbi. Sidna Yeḥya xas i tuɣa ssawalen lanbiya belli d netta i d-ɣa yasen ad ixebber s twasit usenjam. Uca iruḥ Sidna Ɛisa ɣer yiɣzer n Lurdun bac ad iṭehhar s waman x ifassen n Sidna Yeḥya. Rami t-yeẓra Sidna Yeḥya yeggur-d, yenna-asen: Xzart, d wanita d izmar n Ṛebbi i ɣa yeksin ddnub x ddunect. Rami iṭehhar Sidna Ɛisa, iffeɣ-d zeg waman, innuṛzem ujenna uca yeẓra Ṛṛuḥ n Ṛebbi immars-d xas amacna ijjen tedbirt. D ijjen tmijja tenṭeq-d zeg ujenna tenna: D wanita d mmi iɛizzen, ixef rḍiɣ. Awarni 40 yum issardu Sidna Ɛisa di lefyafi. Cciṭan, i tuɣa iɣarben x Ḥewwa deg uɣarri-nnes di leɛraṣet, iqeǧǧeb bac ad iɣar Sidna Ɛisa s waṭas n tebridin, maca Sidna Ɛisa wer yexdi ca. Ɣer uneggar, Cciṭan indeh Sidna Ɛisa ɣer ijjen udrar yuɛra, issecn-as marra timura n ddunect d lɛezz-nsent. Uca yenna-as: Marra manaya d ac-t-wceɣ i cekk, mara tudad tesjded-ayi. Ijaweb-it Sidna Ɛisa: Beɛɛed xafi a Cciṭan. Minzi Ṛebbi yura: I Sidec Ṛebbi umi ɣa tsejded, u netta weḥd-s i ɣa tɛebded. Ammu Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi, rami tuɣa di ddunect amacna ijjen bnadem, itwaɣerra kif kif amacna neccin, maca netta ɛemmas wer yexdi. Uca mana yeɣleḍ Adam, Sidna Ɛisa yeɣleb dayes. Manaya yessedhar-d s tidet belli Sidna Ɛisa izemmar bac ad yiri d asenjam n ddunect. Izmar ad d-issek Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa yesbin-d s waṭas n tmesrayin belli d netta d asenjam-nni i zi tuɣa iweɛɛed Ṛebbi. Zzay-s lmuɛjizat i yeggan bla leḥsab. Deg ijj wurar, ibeddel dayes aman, yerra-ten d aman uḍir. Isgenfa ijj waryaz tuɣa yeɛḍar can 38 sna zeg wami. Ijj-nneɣnit ilqef-it lbas, wer ɣas itqarrib ḥedd. Iẓra Sidna Ɛisa, yewweḍ-as ɣer iḍan, inna-s: A Sidi, mara texsed cekk tzemmad ad iyi-tṭehhad. Iswiz-d ɣer Sidna Ɛisa s ufus s iḥadat, inna-s: Wa, xseɣ, genfa. Lexḍer-nni imeksi xas lbas. Sidna Ɛisa yerẓem-as tiṭṭawin i yijj waryaz yuri d aderɣal zeg wami d-ixleq. Ijj n temɣart n 10 n sna zeg wami i tt-ilqef ijj n lehlac. Iḍbiben wer d as-ufin ca n ddwa. Teswiz ufus-nnes tḥada arruḍ n Sidna Ɛisa, inneqreb-d ɣer-s, yenna-s: Deg tiqet-nnem ay ǧǧiɣ, iman-nnem isnejmicem, ruḥ Allah ihenni-k. Iwyen-d ɣer-s imehrac mkur yijjen minzi yesɣuyyu, u netta isgenfa-ten merra. Sidna Ɛisa ira ad xtiren 10 n yeryazen bac ad t-ḍfaren. Iwca-sen tizemmar d riḥkam x ccwaṭen. Issekk-iten ad beccaren s lmulk n Ṛebbi, ad sgenfan imehrac. Lexbar n Sidna Ɛisa yewweḍ ɣer mkul amcan. Tuɣa ttasen-d ɣer-s lɣaci maḥend ad sḥessen i min yesselmad, u bac ad ggenfan zi rehrac-nsen. Rami qqimen 5000 waḥed mebla macca, Sidna Ɛisa yeẓẓuǧ x macca n ij uḥenjir. Tuɣa ɣer-s xemsa n tecnifin n weɣrum, tnayen tḥebba iselman. Maca temmar-nni tedwel-d aṭas. Armi ccin merra iwdan, icceḍ xasen 12 n tsuǧǧatin ccurent s